aoudegez gant tud disavelmik, pe vefen tud un tamm o vevant a religion gant un tamm frankiz, pe kentor deus tu ar stadouin an net, pe tud un tamm reiz kredenourien ma gred an aoudegez ganto ie hag e oan bet degemeret mat er synagogen ganto, oan bet degemeret da vare ar Shabbat en tie zo. Neuze oa plijustre a ma gwelet ie an tuze de l'arrêté be oa ur plar a oa kelenerez e skolver Jérusalem war an arabek hag a lenegez arabek koz. Plarse doa disket arabek e Nazaret hag penaos ur plar religiel tre, reiz kredenourez a tout, me digor tre isperet. Ar pezh meus berzet gant an tud penaos tud disavelmik a zo tud a zo religiel tre, a zo deut evit bevañ o religion e peor, he pean direnket pe ar gaset gant an dudal, pe hep e baon. Pe tud lik a gren hag en emzan yuzeo memestra, ne gredon ket en aoutro doue, me yuzeo in memestra, hag a zo banmet gant istor krouidigez stad Israel de l'arrêté ar pezh a blijde e empenti trezen Tel Aviv goulo gant nitra a goudeze an tie o sevel deus nitra. Bon, l'arrêt deus nitra a zo un tamm romantelez, ne ket, well, just ne ket gwir, mais ar pezh meus merzet gant an dud-se a zo tud speredek tre, tud digor, tud disket. Ben a fin, n'int ket chalet gant ar pezh a c'hoarvez deus an tual. A sonj meus de ur pot a oa kelener e Jaffa en ur skol ma oa musulmanet, kristenien, yuzevien. Hag ma vije komzet un tamm an oliezou, ma vije lidet an ol welioù forspeseur religion e vefein. Hag an denze, pa gomze deus ar misilou o tont deus Gaza, war-zu Ashkelon pe Sderot pe tout kerioù ar-zu, a lare a ya a reze n'un c'hoant de emmerdi ar c'hanon. Mais ne keze an istor de l'arrêté meus ar zantimant ne war ket an eil deus buhe egile, ne oa ket an eil re deus buhe a real a n'eun ket c'hoant de route a ben a fin. A marteze neus ket tu kemense de route ar pezh a c'hoarvez. Gwelet meus kevridigezhioù yuzevien, israeliz, a glaske ur gevredigez zo anvet Zorchrot de l'arrêté en invor, ar memor. Hag ar gevredigez ze a zo besavet gant tud istorourien, n'eun c'hoant de route ar pezh a zo c'hoarveet dre ar munut ar pezh a zo c'hoarveet gant an Nakba. Ar ger Nakba a zo difennet gant ar stad. Hag an istor, ar stad a diviz e oel just ar pezh ave kelennet a fet istor. Me a reze, an istorourien-se, a de weladeni a aoz gweladennoù erreriadennoù be distrujet gwechal gant ar soudardet israelian, hag a vod an dud evit displegan amañ zo bet larret tud, amañ ebe distrujet, setu a neuze displegon tamm evit d'an dud Israël,
Yusevien pe arabet gout a piaoui un tamm istor ar vro. Ne ezo mouezhou a dason un tamm disañvel, mais dieze bopret non ket ur mail war ar politikerez ar pezh meus graet e bevañ gant an dud a meus ket beajet kemense non ket bet kemense e Cisjordania, non ket bet e Gaza, non ket bet en Hebron. Gwelet meus un tamm an trevadennoù e Cisjordania, a zo gwelet meus soudarded e pepler, gwelet meus ar voger o tremen dre an tiez hag an orjalennoù drein e pepler. Mais gwiré zantet meus treoù, quoi. Mais non ket ar bennukourez war a c'hafze. Mais mem estra memes mont skoet gant ar pezh a c'hoarvez evit an deioù